nyene icubahiro umukuru w'igihugu c'u Burundi ari kumwe na nyene icubahiro mutambukanyi w'umukuru w'igihugu c'u Burundi baraganutse bava mu rugendo rwari rwabashikanye mu gihugu ca Kenya bene mu gihugu ca Tanzania. Mu gihugu ca Kenya nyene icubahiro umukuru w'igihugu c'u Burundi yari yagiye kwitaba inama kaminuza ihuza abakuru b'ibihugu vyo ku mugabane wa Afrika yiga ivyerekeye ivyo guhangana n'ingaruka zihindagurika ry'ibihe. Muri yo nama nyene icubahiro umukuru w'igihugu c'u Burundi yarashikirije imigambi mikuru iriko irarangurwa kugira ngo Uburundi nabwo nyene bwirinde canke buhangane n'ingaruka zihindagurika ry'ibihe, na cane yuko nabwo nyene bushikirwaho tubona yuko rimwe na rimwe imvura iteba akaza inkukura n'izindi ntambanyi zisanga zifise ingaruka no ku mwimbu. Mu vyo yashikirije nyene icubahiro umukuru w'igihugu c'u Burundi yaravuze yuko igihugu c'u Burundi cashizeho politike iraba ivyo gukingira ibidukikije eka kanisunga n'amasezerano mpuzamakungu araba ivyo gukingira ibidukikije no kugwanya ingaruka zihindagurika ry'ibihe. Uburundi kandi bwarashize imbere imigambi itandukanye na cane umugambi wo kwambika Uburundi biciye muri wa mugambi ewe Burundi urambaye, aho ahamagarira abenegihugu bose gutera ibiti na cane ugwaruka ruba ruri mu buruhuko. Mu ntumbero yo gukingira kandi bidukikije igihugu c'u Burundi kirahimiriza cane gutera ibiti bibana n'ibiterwa kandi bitonona isi ndimwa eka no guca imikobeko kugira ngo twirinde inkukura. Muri iyo nama nyene icubahiro umukuru w'igihugu c'u Burundi yaboneyeho kandi akaryo ko gutera akamo ibihugu cane biteye imbere byo kwiyemeza ku masezerano vyagize biciye amasezerano hitwa Accord de Paris yo gushigikira ibihugu bikiri inyuma mu butunzi kugira ngo bishobore guhangana n'ihindagurika ry'ibihe, na cane yuko ivyo bihugu biba biteye imbere ari vyo birekura umwuka wonona ibihe bigatuma haza ihindagurika ry'ibihe. Muri ico gihugu nyene ca Nairobi haratunganijwe kandi n'inama y'abakuru b'ibihugu vya Afrika yo mu buseruko. Iyo nama ikaba yari irongowe na nyene icubahiro umukuru w'igihugu c'u Burundi, akaba ari nawe asanzwe arongoye umuryango w'ibihugu vya Afrika y'ubuseruko. Iyo nama yari ifise intumbero yo kurabira hamwe ikibazo c'amahoro n'umutekano mu karere ko mu buseruko bwa Republika iharanira intwaro rusangi ya Kongo. Yagarutse rero cane ku kibazo cerekeye ikiringo cari cahawe inteko zo mu karere kugira ngo zije gusahiriza igihugu kibanyi ca Republika iharanira intwaro rusangi ya Kongo kugarukana amahoro. Ico kiringo kikaba coheze ku magenekerezo y'umunani za kuno kwezi kwa Nyakanga. Muri iyo nama nyene abakuru b'ibihugu bigize umuryango wa Afrika y'ubuseruko barize kandi n'ingene ho kutogwa umuti urama kugira ngo barondere uburyo bwo gushigikira inteko z'akarere ziri ku kivi mu gihugu ca Republika iharanira intwaro rusangi ya Kongo. Hamwomenya yuko inyuma y'iyo nama abakuru b'ibihugu bafashe ikingo yo kongera ikiringo c'amezi 3 inteko ziri mu karere k'ubuseruko bwa Republika iharanira intwaro rusangi zikazobandanya ziri ku kivi zisahiriza ico gihugu kibanyi gushika mu kwezi kwa Kigarama. Inyuma yaho nyene icubahiro umukuru w'igihugu c'u Burundi aherekejwe na nyene icubahiro umutambukanyi wiwe baragiye mu gihugu ca Tanzania, aho bari bagiye kwitaba inama kaminuza y'abakuru b'ibihugu n'amareta nayo nyene yiga kuvyerekeye gufungurira neza ingaburo ikwiye kandi ingaburo kuri bose. Muri iyo nama baragarutse ku ntambamyi zikuru zituma abenegihugu batafungurirwa neza. Nyene icubahiro umukuru w'igihugu c'u Burundi nawe arashikiriza imigambi mikuru leta y'u Burundi yashize imbere kugira ngo umunwa wose uronke ico ufungura, umufuko wose nawo uronke amafaranga. Yarashimangiye yuko mu gihugu c'u Burundi gisata c'uburimyi arico gisata cashizwe imbere
kugira ngo umwimbu ugwire. Aranamenyesha yuko n'abarundi bafashe iya mbere kugira ngo bijukire igisata c'uburimyi na cane cane ugwaruka n'abakenyezi usanga bahurikiye mu makoperative bagashigikirwa kugira ngo umwimbu nawe ugwire, baronke ivyo bafungura, eka baronke n'umusesekara bashobora gushora hanze y'igihugu. Mu ntumbero nyene yo kugwiza umwimbu kugira ngo abenegihugu bose bafungure neza, yaramenyesheje kandi yuko igihugu c'u Burundi gifise n'imigambi yo gushiraho ibigo vya kijambere mu ntara ya Cibitoki no mu ntara ya Karusi, ibigo aho hazokorwa uburimyi bwa kijambere bakoresheje ubuhinga bugezweho, bagashobora kuvomera bakoresheje ubuhinga bwa kijambere, bagashobora kubika no guhingura umwimbu. Ivyo vyose bigaherekezwa n'akamo gatera abenegihugu bose, haba abakorera leta, haba abikorera ivyabo, eka umurundi wese aho ahamagariwe kugira akarima kugira ngo ashobore kugira nawe ico yimbure muri ico gisata c'uburimyi, kuko na kare ahari inzara nta terambere rishoboka. Mu gihugu ca Tanzania nyene icubahiro mu gihugu c'u Burundi yaronse n'akaryo ko kuganira na mugenzi we mukuru w'igihugu ca Tanzania, aho bagarutse ku migenderanire myiza isanzwe ihari hagati y'igihugu c'u Burundi n'igihugu ca Tanzania, imigenderanire myiza y'abavukanyi n'ababanyi, aho baniyemeje kubandanya bayitsimbataza na cane cane biciye mu gushigikirana mu gisata c'uburimyi, mu guhanahana ubumenyi na cane cane mu bisata vy'abikorera ivyabo, kugira ngo hakoreshwe ubuhinga bwa kijambere muri ico gisata c'uburimyi. Baraganiriye kandi kucerekeye amahoro n'umutekano mu karere ka Republika Iharanira Intwaro Rusangi ya Kongo, aho bose uko ari babiri abakuru b'ibihugu biyemeje kubandanya bashigikira ico gihugu kibanyi kugira ngo kigarukane amahoro n'umutekano, gishobore no kwitaba neza ibikorwa vy'iterambere.